Rohingya koum Musolman óileyo, añára Rohingya koum nobir ummot kúalaileyó, lekin añárattú Kuranor uore biccác nái, nobir uore biccác nái, Islamor dinor uore añárattú biccác nái. Ende Musolman naman añárattú asé dé. Híyan kiyólla hoór ehón hoilé, ze e hotá yián buzá foribó, zetará niki Kuranor uore biccác asé, ítarattú hotá yián buzá foribó de hondilla, mootor age moot nái. Mootor age moot nái. Zedin manúic íbar de asé háiyat haçi dibo, háiyat fúrai zaibo goi, zedin manúic íbar de asé rosí haçi dibo, hédin manúic íbar moot óde. Añára ki foran basaibálla bóli Bangladecór uzu duñrat táki? Añára ki foran basaibálla bóli murar uzu duñrat táki? Añára ki foran basaibálla bóli de asé góttu noli zaigói? Añára ki foran háraibálla bóli giya farattú noli zaigói? Basé né foran? Baicce né? Mane tuáñ goríballa Malaysia ito saigíla. Thailandor doriyaye hái furai félaiye, Thailandor dalale hái furai félaiye, Thailandor dalale zena gorí furai félaiye. Foran basaibálla bóli Bangladec zaito saigíla. Bangladecor mazé de asé, Bangladec tó adde Bormattú bun dhali di doriya aga gura de asé manúic mora. Zedún doriyar mazé manúic mora asé, hedún doriyar mazé giya nái, mas mora dó nái. Ze Rohingya mora zedún asé. Baicce né foran? Bangladecor mazé foran háraibálla bóli Bangladecót gila, Bangladecór Sheikh Hasinaye de APBn fulic lagai diyaré. Bangladecór Sheikh Hasinaye APBn fulic banai diyaré de asé zedún manúic mara failo, zedún manúicore de asé zulum gora failo. Bangladecór bonnaiyo bóli de terrorist ziín niki de asé ARSA accíl, hítarare hát tuliyaré zedún manúic maillo, foran baicce né? Gór fura diya failo. Baicce né foran? Foran no basé. Kiyólla? Mootor age moot nái, moot zedin aibó hédin tuáñre basoinna honíkka nái. Zedin tuáñr moot aibó hédin tuáñre basoinna honíkka nái. E hotálla bóli zattún asé Rohingya koum, Kuranor uore biccác, Allar uore biccác. Zattún asé nobir uore biccác, Islamor dinor uore biccác. Mootor age moot nái bóli hoiyaré de asé fura Rohingya koume dó hátor ló. Hátiya zodi zurai no faro de óile dó hátor ló, loçí hátor ló, Mog mari félaibálla bóli kucíc goró. Moge tuáñre mari no faribó, tuáñr moot zodi no aiyé de óile. Zodi Mogor gaar uzu zaitam bóli aré, añára zedún manúic moijjí, hédún manúic no moittam. Daile manúic mori zagói, foran háraito sailé foran zagói. Hotá yián ekin adde biccác. Rohingya koumottú nái de hétolla engori morodde. Maron horam manúic, ARSA maille kiyó nái. Mog maille kiyó nái, hí maron Kuranor hókum. وجاهدوا في سبيل الله واقتلوا الكافرين والمنافقين. Allar rastar mazé tuáñra jihad goró, kotol goró kafer adde munafek ókkolore. Ibá Kurani ayat. Biccác kiyólla nái? Nize basito sailé honódin basi no faribá. Allaye, hé koumor uore Allar azab aiyé. Ze koume jihador októr mazé foran háraibálla bóli kucíc goríbo, koum híbar uore Allar azab aiyé. Koum híbar uore Allar gozob, koum híbar uore Allar laánot. Añára Rohingya koumottún de asé Mog adde Bormá loi lorai gora foredde ottót nizor foran háraibálla bóli zetará kucíc gorír, añárar uore Allar gozob óiye, añárar uore Allar laánot aiccé. Dusára lomboror kilif. Alem ókkol tuáñra de asé, nizor koumoré de asé, mosjidor mazé nomás foitto zade ítara. Zetará talimot boiye, zetará jomator mazé duñre, taráre tuáñra hotá yián biccác do. Mootor age moot nái de yián, taráre tuáñra híyan de asé biccác di diyar hoó. Mosjid gorí song gorí gorí hoó, Kuran dóri dóri hoó, koumottú biccác aiyók, koum no dók. Ehón e ARSA-r terrorist ókkol zetará niki asé, Nur Salim asé, tar baade asé, ki hoó niki asé, Inisha asé, Okaluddin asé, Thunkin asé, baade asé, Kukilin asé, endilla endilla asé, Rohingya koumor lidar bóli hé zin terrorist ókkol accíl. Hítara ehón Cinattú adde Indiattú hátiyar kiner. Cinattú adde Indiattú hátiyar kini kini ARSA-re foila diyé. ARSA zehón hárai no fare, yá Mogore der tará. Yá hátiyar hín beggún Mogore der. Foila zendilla ARSA ye de asé, Mogor loi surrender ói, Mogor loi hát tuliyaré, hátiyar Mogore diyaré de accíl, yá fittin de asé, taráttu hátiyar nái ra, yá Indiattú adde Cinattú kini kiniyaré Mogore hátiyar diyaré Rohingyare marabar. Toi añárattún ki gora foribó ehón? Añárattú dá foribó. Foran háraibálla dá foribó de né? Foran basaibálla dá, zone zone mara foredde né? Foran háraibálla bóli doriyat zam mari mara foredde né? Mossé na, Mogor hátor mazé mossé na. Mogor gaar uzu zai mossá na, Mog uggúa mari aré mossá na. Moge zendilla añáráre zulum gorér, Mogore héndilla añára zulum gorí. Moge zene añáráre bezzoti goré, añára Mogore bezzoti gorí. Moge kene añárar gór furai der, añára Mogor gór furai di. Moge kene añáráre marer, añára Mogore mari. Hotá, yián insafor hotá, yián ene kanuni hotá. Dail kiyá? Daile basiba? No basiba. Añára Rohingya koum ze tará niki hañdor, hañdonor tin aró ekkán hotá dilor mazé mani lo de hondilla bái, añárar maa boin, baf bái, añárar 11 gottor, añárar fuzi zin mari félaiye, inor bodola añára Mogottú kengori loiyum ehón? Añárar maa boin, baf bái zin añárar Moge mari félaiye, añárar gór zin furai diye, ARSO-re hátot loi aré, ARSO-re modot gorí aré, zin niki Mogor de ARSO-ye zin niki añáráre zulum goijjé, ítarattú zulum inor bodola añára kengori loiyum? E terrorist ókkol, e hóraf manúic inottún, Tuime Naingottún adde, Wakaluddinottún, Pinkinottún añára bodola in kengori loiyum? Fura Rohingya koume báfi sai, fura Rohingya koume añára hín sinta gorí. Añárar maa boin mari félaiye, añárar fuziyan fura félaiye, hañdile ar no faiyum. Inor bodola loibolla zetará forane así, tará beggúne kucíc gorí añára inor bodola loibolla. Añára ARSA-re modot gorí, ARSA-r sáñte táki, ARSA-re foijja di, ARSA-r tarif gorí, ARSA-re dase, añára dase zindabad di. Añára zodi ham ín gorí de tákile, añárar kamiyabi montu aibo. Zodi se ín gorír añára munafiki, daibar ham, one háibar ham, baade basibar ham, zin niki añára gorír, ínor zoriya añárar foran maa boin baf bái no basibo. Ar nize basi no faijjum, maa boin baf báiyore basai no faijjum. Nize basibálla kucíc goille nize no baccúm, nizor maa boin basaibálla buli kucíc goille nizor maa boin endure basai no faijjum. Añára dase ARSA-re modot gorí. Añára ARSA-r sáñte táki. Añára ARSA-re foijja di. E terrorist ókkol hóraf manúic, Mog adde, zin niki ARSA ókkolar, Mog adde, undur mara, Mog mara, ciyal mara, kuir mara, zin niki dase Arkanor mazé dase, Rohingyar zaga hóraf gorér, Rohingyar dec hóraf gorér, Rohingyar koumor dase nam hóraf gorér, Rohingyar koumor dase gór bari hóraf gorér. Kuir mara, ciyal mara, zin inore dase, añára dase Arkanottú kengori saf goijjum? Maro Rohingya koum. Mogor gura gura fuaindóre ziyót faiyó mazé ek lati mazé mari félo. Ín suafor ham. Mog maro, Mog maro, Mog maro. Ziyót faiyó maro. Mogor gór faile fura di félo. Mogor fuain faile mari félo. Mogor bura faile seso. Mogor hoccá faile en goro, on goro. Mogore añára dase maribálla kucíc gorí. Ar bordac gorí no farir añára, yare Mogore ze durot fai durot maribálla kucíc goro. Moge zendilla añárar dase ziyót fai mazé marer, añára Mogore ziyót fai mazé maribálla kucíc gorí. Mog zodi se murun, Mog murun zodi se murat giyé dile murat noiddo noiddo, doijja lami dile doijja tuitto noiddo, rasta tuitto dile rasta tuitto noiddo. Ziyót fai mazé mari félaibolla kucíc goro, Mog homi zoggói. Mog furai zoggói. Héçe Mogolla buli zetará niki dase Mogor fuain kalar, Mogor zena kur kualar, Mogor nam kualar, Mogore bol der. Maa sudar fuain inore, fuziyan dure fuain suaidi mari félaibolla kucíc goro, Arkanor egana gutore táile. Zin ARSA kualaiye, ARSA kualaiye maa suda okkol Mogore bol der, hé maa suda okkolore fuain suaidi mari félaibolla kucíc goro. Himmot, mordaniyot, insaniyot. One nizor bútore ano báiyain, hañdi hañdi. One sinta gorí gorí, perecani gorí gorí, ar no táikkum añára. Mog maribálla kucíc goro, Mog maribálla kucíc goro, ziyót faiyó maro. Mogor fua uggúa marile ziyót faiyó maro. Fen finda dikkele moto mari félo Mog buli hoi. Bombi finda faile moto mari félo, Musolman óile zoggói. Musolmanor ham de no bombi finda. Musolman uggúa bombi finde de tákile munafek buli hítare mari félo. Ziyót faiyó mazé maro. Eçe sudir Mog. Mazé, ze tarikor mazé ARSA Alekin jomaat Arkanor hókolla maa boinaindor bodola loibolla goille, e tarikolla tá kessú ducmon ókkole ducmoni gorát roiye. E kisim ducmoni gorédde kessú ducmon ókkol Uróp ba Amerikattú gorér, kessú ducmon ókkol Bangladecor furana dase Ruáingga jomaat buli hoi ARSA-r namor uore beci fuain ókkol kotol goijje, beci fuain ókkol ziyolot golai félaiye. Bangladecóre foicá diyóre, kiniyóre, Bangladecór boro boro jeneral ókkol, boro boro ofisar ókkol tarár hátot loiyóre ARSA Alekin buli hoi hoiyóre endilla nojuwan ókkol hótom gorí felaibói. Baade tará dil no bóronor zoriya zero point zaga ziyán asé, yíanoré furai di felaibói. Ar híyar baade yó dil no bóronor zoriya rifujir kemore Ruáingar boro boro endilla duan ókkol di diyóre Ruáinga ókkolore hefazot goredde, Ruáinga ókkol hossor kini fare fán, Ruáinga ókkol cúna sani kini fare fán. Zine niki Ruáingar bazar kúliyóre dase, Ruáingar hefazot goríballa, Ruáingar foicá olaye duandara goijje. E duandara rifujir kem ókkol sáf gorí furai di sailó. Córile boddac no óiye de Ruáingar ARSA ducmoni goríballa. Furai donor baade zero point furai di sailó, zero point furai di to dile no mozedde. Urubba Amerikattú miliyóre endilla Dhaktor Nur Solim bade Dhaktor Inissa buli hoi dhaktori nam loiyóre Ruáingar lidar buli hoiyóre furana dahait zalem zulumgar dunuwa dase mili hendilla Urubba Amerikattún dase tungkin tangkin zin asé hendilla siyasot goróiya kessú miliyóre Mog bagilloi mililó, ziba kukilinna asé, Nainchongor Zurulikkar fua, iti foijjonto miliyóre añára Mog loiyóre uggúa óiyi en hoiyóre Ruáingar bazarot, Ruáingar filot, Ruáingar social mediat ai elan goijjé de onora fúinno. Onora aró ekkán hotá sóo, zetará niki ARSAr egana gucthí asé, taráre tíyat gañrai félo, kuri félo, mari félo, rifujir kemot furai félo, añára entú bon gorí félaiyí, tarálla dase honó cúar iskan no solibó, añára hókumot kini félaiyí, en hoiyóre onoráre zanai dil dase. Toóu dil no bóronor zoriya tarár e dahait guruf ibattín dil no bóronor zoriya. Dahait guruf ibaye endilla ziba ARSAttú dahait kodún zettót mazé maruwai gorí neeli aiyé goi, manúic íinoré hátot loiyé, zine kotol, zulum, zena goijjé, Ruáingar ARSAr namor uore, Ruáingar fiçor uore, manúic íin hátot loi, ar héndilla Ruáingar bagi guruf, Ruáingar namor uore dase candabaz guruf ókkol, ziba Islami Mas, héndilla Nosorulla guruf, héndilla Munna guruf, héndilla manúic beggín hátot loi, ARSU de namor ARSU accíl de, ARSUr mazé 200-300 tanik dase Bangladecót biya cádi goijjá manúic accíl. Iíno Olhaça Ippa ziba niki dase Fukkulla Olhaça Ippa asé, Fukkulor Tombazaror nohon zagar, íte dase kabur bútore rakíyóre te tar bani ainóti, bóin ainóti aníyóre Bangladecór mejor ókkolore, mejistor ókkolore, endilla ofisar ókkolore biya diyé, ei tarar bol loiyóre te dase eçe zomi accíl dahati goríbolla. Zediggín Bangladecót yaba tejara gorá fore, tar hátottún goríbolla, endilla sistem foicá hamaibar ekkán silsila zari raikkí. Ei jomaat íba ARSU nam yían loiyóre, Uáicca rifuzi, furana rifuzir kessú fuain ókkolore ammotto hátot gorí, dahait ókkol beggín hátot gorí guruf baniyóre ARSA mara cúru. ARSAr fuaindóre kessú 2-4-5 házar fuainda asé, Bangladecót ziyólot golai félai, yahá toke dase házar der házar fuainda asé, cóhid gorí félailó rifuzir kemot. ARSAlla muhábbot goré de, ARSAlla egana asé de, ítare uzzum furai félai. Baade yó dil no bóronor zoriya añára hóde Mog loi millí, héng goiyóre tará e mani dase, e Rangamati Ali Hodom ziba niki dase giya asé, Mog bagi Tumi Neng asé, Tumi Neng loiyóre dola óiyoré, millé buli hoiyóre, tará mori sailó, tarár kessú fuain e mani dase jahannamot diló. Donor baade yó toó taráttin dase Mogor mosa, Mogor dase foicá ibáre eddúr kimot ói giyé goi, Mongdur bútore militarit golar buli hoiyóre dase kessú tarár dalal ókkolore dase foicá ola Mongdur bútore, cóoror bútore asé, iíne intú dase tará Bangladecóttu tolob gorí fuain kessú golailó. Golai baade ARSA olare zettót Mongdu toónor manúic ziín asé, iíne ARSA dei no fara cúru dóillo. ARSA hoóde, ARSA zodi farat zadde óito gele, tuáñra eçé farat no aiccó, Tuáñrar zoriya añárar uore zulum aibó, tuáñrar zoriya añárar uore duk aibó, tuáñra dase añárar farar no goilló. Héen goiyóre duñra zeéñttor duñra ar ítara mura goli gel goi. Gang sáidot aigel goi. Ítara Islami masor fuain kessú endilla dase, RSO-r fuain kessú, Munnar fuain kessú, kessú kessú fuain loiyóre Arkanor e mani Mongdu elaka, ziyán Mongdu cóor asé, Mongdu cóoror mazé tará dase azadi loiló. Onora hoi faro de hotá, báiyain no zano de, ítarare zanai diya foredde. Azadi lonor baade tará azadi loiyé fán gorí, Mongdu azad ói giyé goi, Mog bagiye dase kessú no gorér, en en hoite hoite tará Mog bagir loi tará onorare, onora elaniyar sáte tará hoiyé de endilla kilip ókkol, endilla vidiyo ókkol, endilla bout hotá ókkol tarár asé de, onora forman sailé faiba beggín. E zedin niki dase Ruáingga ókkolore endilla Mog golér en goiyóre manúiccúnore duñrai ekkánot thalai baade bum mari mari félailiya. Kotol zena zulum ókkol Ruáinggar uore cúru goillíya. Ó báiyain, Arkanor azadi lodde jomaat. Tará zodi rifuzi ókkol hattú Bormar bútore tará kiyólla goillé, e moksódtan Mongduola hás gorí Tóniyolaye no zane. Ze tará egana ristadar ókkol, foicá ola ókkol, foicá aró kessú hamaibálla kucíc goijjé, hé tará dase éçe bútore hodún foicá ola asé de uá, foicá ola hínor gujjali dóra diyé diya. Ítara zettót mazé ya Bangladecót hijrot ói zaibói óilla Mogor dóre dase tará dáibolla sar, ítarare aní doriyat dhahaiti gorér. Dhahaiti gorí aró manúic dase 10, 15 zon, 20 zon manúic mari félaiye buli hoódde onora fúnora. Toi tarár bútore e zalem dunúa Ruáingar bútore zetóddin táke, Nur Solimma de Rattainissa zetóddin táke, barhal bar mullukot kuñtta ziín asé iín baade, e burá dhahait dunúa zetóddin asé, etóddin Ruáingar kualar mazé duk asé de yían dahái diya zadde báiyain. Yad asé, e mariyóre dase manúiccúnore bila billa gorí félailó, Mondur thonnanore báñgi diló. Olekin ó mor báiyain, ARSA no more, ARSA zinda. Onora haliyalota fúnor, haliyalota manúic ókkol beggín doijja sorot accíl de manúic ókkol wapes zar zar górot tete aiyó, añára tuáñrar hefazot goríbolla, añára tuáñrar hédmot goríbolla, añára tuáñrar bodola loibolla, añáráre Allaye zobinot tíya gorái raikké, añára aiccí, en hoi awaz dedde fúnor onora. Alhamdulillah, Allah taala zediggín ARSAr e nojuwan ókkol asé, zediggín ARSAr soputar ókkol asé, zediggín ARSAr muhábbot gorí ókkol asé, Allah beggínore hefazot gorouk. Alhamdulillah, onora muntu dekíba, ARSA hoóde íba jomaate ze añárar házar der házar manúic mari félailó, ekor bodola 10 zodi zetókkal loi no fare, etókkal kaferor mani dase gúmore háram gorí no fare, kafer ókkolore, Mog ókkolore bodola zetóddin loi no fare, etóddin añárar báiyain ceinor sáte niyác no loibo duniyaittún. Onora hót raikkó, ziíne ducmoni goródde báiyain asó, iínore zanai diya zadde. ARSA jomaat zodi dhahaitir niyote zodi Arkanor bútore goilto, aziya ARSA jomaat íba dase bout foicá ola óiyoró, héndilla London Amerikat foóñsi zaito goi. ARSA jomaat íba zodi héndilla koumore dóngco goríbar niyote tákito, ARSA jomaator rukuniya bonoiya, awaz doiya bonoiya, muhábbot goróiya bonoiya, iín beggín foicá ola ói bointo. Iín aijja bíkari giya, iínottú 24 gónta zebot mazé, zebot 1 tiañ tákile adá riyal jomaat íba dháler kella. Moksód táa no foribó, illa Allaré razi goríbar moksód, jonnot hásil goríbar moksód, beggín kosóm háiye Allar loiyoró. Onora biccác gorógoi no gorógoi, Ruáingga zibá self defense ARSA asé, Ruáingga jomaat zibá niki Alekin asé, Alekinor jomaator soputar asé, beggíne Allar loi kosóm háiye, Allar Kuran dóri dóri aró Allar loi kosóm háiye de, ó Allah, zetókkal kolofor bútore jan asé, etókkal Arkanor zobinor jihadore añára zinda rakíyum. Arkanor jihadolla añára dase male jane tui Allar hañsé házir óiyi de, en hoiyóre wada goijjé. Añára honó zonor bena kosori nuksán no goijjum, añára honó zonor amanotore héyanot no goijjum, añára honikiyar dase endilla ducmoni no goijjum. Ó Allah, tui razi ós de ham ín añára goijjum de, en hoiyóre kosom háiye. Hár Ruáingar ARSA supporter zedún asé, ARSA rukuniya zedún asé, ARSA re hemayot goriya zedún asé, beggín kosom háiya manúic ókkol. Ó báiyain, tuáñra dase aziya ARSA ducmoni gorí ókkolore zanai diya zadde. Añára ARSA honó kurisilla, honó dase sidolla, honó keda tuáñgori hásil goríbolla, duniyair mazé dase gonimot kuraibólla, ARSA jomat ibá uiththé dé noó, ibá Allar loi wada goijjé jomat, ibá Allar loi óre kosom háiye dé jomat. Ibár bútore onora ducmoni félai dódde yián dase Allar hañsé cormida óiba, báiyain. Assalamu alaikum.